stvarno ti želim dobrodošlicu, baš mi je drago. U ovom gradu stvarno treba malo nade, stvarno treba. Ja mislim da ovo je jedan od najpopularnijih grada, bez obzira što ljudi svode, šutimo svi ovdje, stvarno. Volio bih, znam da se prepoznam veze i svega, ali volio bih da malo obiđeš i vidiš ove propale prirodne propise. Budemo probali ako stane u raspad. Ja sam vam bio u Sisku, Željezari, Rafineriji, Karlovac sam je propao, bio sam u Borovu, u Vukovaru. Ovdje je toliko toga. Radio sam u firmi koja je 2 puta u 10 godina otišla u stečaj. Znate sami koliki postotak je ovih privatizacija nelegalan. Sve, skoro 100%. Otimačina je jedna najveća. 2 puta se firma privatizira tako da se zadužuje onaj koji je kupio na račun firme. Da, teret uzme firma i radnici, a on uzme profit, uzme kredit koji je uzao. To je model koji se koristi u cijeloj zemlji. Puno je prostora i nekretnina, pogona uništeno, rasprodano, srušeno, ali novac još postoji i mi ga moramo vratiti. To su stotine milijardi koje pripadaju. Znači sve ono što su ljudi kroz 50 godina gradili, to je sve otuđeno. Time su da naslijede to ljudi, znači današnja generacija, vi od vaših roditelja, to su vam sve oteli. Polaci stvarno idu naprijed. Šta god ovoga se desi, prođu misli. Stvarno ti želim da ostaneš kako se. Da staneš tako uvijek među ljude i da budeš za malog čovjeka. Ja sam bio i prije, i sad ću i iću i... Nemoj promijeniti. Nek ostane ta iskra nade u nama knjižnima. U ovoj klijentelističkoj Virovitici. U ovoj Virovitici koju ne možeš biti, neću nikad omalovažavati, ali nisam nepravno izvezan. Bez HDZ-ovog potpisa da bude 100% ovoga iskreno. I to već tako 20 godina. Svi sam ovdje u Karlovcu. Kako se tamo to radi, to je... Ne možete, ovdje stvarno ništa ne možete bez... Dođe vam rješenje o otkazu u 15:30 u petak i imate 2 dana da se žalite, a imate pol sata za žalbu ili ponedjeljak i sve već. To su vam te podluke. Ovdje svi ljudi koji su došli, svi oni imaju im trunku straha u sebi. U ovom gradu biti kontra ovoga, to je... Velika hrabrost. Mislim da je, da svi ovi ljudi su ovdje jako hrabri. Svaki od njih koji vas se došao doći. Nema ništa bez hrabrosti. Živio. Baš mi je drago. Stvarno što kaže gazda, ostanite najviše što